äritegevus algab äriidee sünnist. Mul on mingisugune mõte peas ja mulle tundub, et tegemist on hea äriideega. Kasulik on seda ideed analüüsida, mitte kiiresti tormata kohe seda ideed ellu viima. Miks analüüsida äriideed? Äriidee analüüs, milline ta on, millistele tingimustele ta vastab ja milline see turusituatsioon on. Äride analüüs on eeldus äriplaani koostamiseks. Ei saa koostada äriplaani, kui ei ole äriideed. Äriplaan omakorda on eelduseks äri õnnestumiseks. Kui ei ole plaani, kuidas ideed ellu viia, on väga kaheldav, kas asi õnnestub. Äriplaani koostamine tähendab seda, et te teate, mida on vaja teha, kus on vaja teha, kuidas on vaja teha, millal on vaja teha ja nii edasi. Äriplaani koostamisega, äriidee analüüsiga algab riskide maandamine äris. Millised tegurid analüüsida? Kõige olulisem on kahtlemata turusituatsioon, nõudmise pakkumise vahekord. Analüüsige kõigepealt nõudmist. Ehk siis, kas see, mida te kavatsete pakkuda, kas seda on kellelegi ka tarvis, kas keegi vajab seda? Ja teiseks, mis tegelikult on kõige olulisem, kas ta ka ostab? Tihti on nii, et vaja oleks küll, aga ei osta. Ja lõppkokkuvõttes teie jaoks, kas ongi nii väga tähtis, vajab ta seda või ei vaja, peaasi, et ostab. Ja teine pool turuolukorrast on pakkumine. Pakkujaks olete teie ise. Seega siis, kas te olete võimeline pakkuma? Kas te oskate teha seda, mida te teha kavatsete? Või kui ei oska, siis kas te teate kedagi, kes oskab ja olete võimeline asja ära korraldama? Kui te nendele küsimustele vastate jaatavalt, siis võib eeldada, et teil on head võimalused oma äriidee ellu viia. Kui hinnata äriidee ellu viidavust, siis tuleks analüüsida seda ideed ennast ja ressursside olukorda. Kõigepealt idee uudsus, vajalikkus, toote või teenuse kasutatavus, toodetavus ja ostetavus. Need kõik kokku annavad ühe olulise komponendi, kas äriidee on ellu viidav. Ja teiselt poolt ressursside olemasolu. Inimesed, aeg, raha, materjalid, tooraineallikad, tehnika, seadmed, hooned, rajatised ja nii edasi ja nii edasi. Nende tegurite analüüs võimaldab anda hinnangut, kas äriidee on ellu viidav. On välja kujunenud nii, et iga äriplaani oluliseks komponendiks on ka SWOT-analüüs. Siin tahaks juhtida tähelepanu asjaolule, et SWOT-analüüs on eksperthinnang. Ja selle analüüsi tähendus ja tõepärasus sõltub eksperdi teadmistest, oskustest, kogemustest. Kui päde on ekspert. Kui ekspert on rumal, on ka SWOT-analüüs rumal, sest ta lihtsalt on eksperthinnang. Kuid samas on SWOT-analüüs terviklike süsteemne käsitus ettevõttest ja olukorrast. Ta koosneb neljast komponendist. Teie äri tugevused ja teie äri nõrkused. Analüüsige neid eraldi. Mis on teie tugevus ja teie nõrkus? Kui te olete sellega hakkama saanud, siis vaadakem pisut tulevikku ja mõelgem sellele, millised on need võimalused, mis tulevikus võiksid avaneda teie äris. Ja millised on need ohud, mis tulevikus võiksid teie äri ohustada? Kas on tegemist muudatustega seadusandluses või konkurentsiolukorras või turuolukorras või olukorrast Euroopa poliitikas, milles iganes võivad varitseda ohud tulevikus? SWOT-analüüs on eksperthinnang, süsteemne ja terviklik käsitlus. Suhtugem sellesse mõistlikult.